Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул шутне темиҫе те кӗнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей саламсем йышӑнать. Унӑн ӗҫӗ-хӗлне 10 ҫул йӗркелесе тӑракан Наталья Бахмисова Чӑваш Енре иртнӗ хӗрарӑм-ертӳҫӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Черчен те тарават, анчах йывӑрлӑхсенчен хӑрамасть. Хӗрарӑм-ертӳҫӗн урӑхла пулма юрамасть, тесе калать чӑн малтанах шкул хуҫалӑхне тирпейлеме шут тытнӑ Наталья Олеговна. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗнче никӗсленнӗ лицея биологи вӗрентме килнӗ те 4 ҫултан ертӳҫӗ тилхепине алла илнӗ. 10 ҫул талккӑшӗпех пӗлӳ ҫуртне тӑван килӗ пекех хӑтласа пынӑ. Пирӗн лицейре 2 чӑваш чӗлхи кабинечӗ. Вӗсем иккӗшӗ те илемлӗ. Кабинетсенче компьютер, проектор, интерактивлӑ доска, принтер, пире ӗҫлеме пурте пур. Ҫавӑн пекех стенасем ҫинче илемлӗ стендсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫак стендсене туянма, паллах, пире Наталья Олеговна спонсорсем тупса пулӑшса пырать. Ҫавӑн пекех хамӑр лицейри ачасемпе эпир республика тата хула шайӗнчи тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр. Ҫак ӑмӑртусенче хутшӑнма пире Наталья Олеговна Паха тӗрӗ фабрикӑра ҫӗленӗ илемлӗ чӑваш чӗлхи костюмӗ туянса пачӗ. Иртен пуҫласа каҫченех 800 ытла ачан пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн, пӗлӗвӗшӗн ҫунакан вӗрентекенсем пӗлеҫҫӗ, малтисене асӑрхаҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи олимпиадӑсемпе ӑмӑртусенче хальччен ҫӗнтерсе пынӑ пулсан каялла чакма юрамасть. Физика, математика, географи, биологи предмечӗсене пысӑк тимлӗх уйӑракан лицейра ҫитӗнӳсен шутне нумай чӗлхелӗх пысӑк тӳпе хывнине палӑртнӑ. Хӑй вӑл пирӗн вырӑс пулсан та, анчах та вӑл чӑваш чӗлхишӗн ҫунать. Пире вӑл яланах хавхалантарса тӑрать. Мӗнле, темле конкурса кайсассӑн та, ну, хӗрсем мӗнле эсир паян, ачасем мӗнле сирӗн унта, пирӗн шкулти ачасем мӗнле конкурссене кайсассӑн та пӗтӗм ҫӗрте малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Администраци пире хавхалантармасан пирӗн те кӑмӑлсем хуҫӑлаҫҫӗ, вот пирӗн тата малалла та, малалла та лайӑх ӗҫлесе лицей ятне ямасӑр тӑрӑшса ӗҫлес килет. Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Наталья Бахмисова республика шайӗнче ҫӗнтерӳпе ҫырлахса ларасшӑн мар. Ҫӗршывра выляттаракан гранта тивӗҫсен шкул вулавӑшӗнче 3D фильмсем курма, энергетиксен класне татах та аталантармалла тесе шутлать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков.